Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Gracias por ir viendo mis videos y así mejorar tu vocabulario y tu aprendizaje. Iporãitépa pe kuña ohasáva pe tapére iñakãrangue sa'yju. Qué linda esa mujer que pasa por la calle tiene el cabello amarillo. Umi ohecháva chupe opyta ijurujái oma'ẽ hese okañy peve. Esos que le estaban mirando se quedaron con la boca abierto mirándole hasta que se perdiera. Ohecha chupe hembireko, hmm, problema arãma upéa. Le vio su esposa. Ha oporandu chupe, Mba'e rehecha? Y le pregunta a él, Qué estás viendo? Ha iména pya'eterei he'i chupe. Y su marido muy rápido le dijo, Ahecha kuri peteĩ jagua iporãitereíva. Estaba viendo un perro muy lindo. Ha moõiko oĩ? He'i, Ohasáma, ohóma, okañýma. Y dónde está? Y le dijo, Ya pasó, ya se fue, ya no se ve. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.